Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba atribuisaun subsídius no suplementus remuneratóriu ba F-FDTL. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza Donaciano do Rosário Gomes kona-ba kondisoens atribuisaun subsídius no suplementus remuneratórius nian ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Objetivu husi diploma ida-ne'e mak atu regula no atualiza loloos suplementu sira ne'ebé fó ba militár sira ne'ebé aprova husi Dekretu-Lei númeru 34/2021, loron 22 fulan Dezembru, alterasaun husi Dekretu-Lei númeru 85/2022, loron 23 fulan Novembru, hodi rekoñese ezijénsia espesífikas karreira militár nian no nesesidade atu dignifika servisu ne'ebé presta ba nasaun ne'e. Medida ne'e hakarak mós atu hadi'a lakuna no diskrepánsia sira ne'ebé eziste iha rejime anteriór, hodi konsidera evolusaun husi kustu moris nian no reforma foin lalais ne'e iha administrasaun públika. Proposta ne'e aplika ba militár ativu ka rezerva hotu-hotu iha servisu efetivu no estabelese valór no kondisoens atu atribui suplementu oioin, hanesan suplementu ba kondisaun militár, suplementu ba atividade espesiál, suplementu frekuenta kursu iha estranjeiru, suplementu ba komandu no xefia, subsídiu transporte, subsídiu ba deslokasaun servisu no subsídiu alimentasaun nian. Hodi define kritériu uniforme no transparente atu fó apoiu hanesan ne'e, diploma ne'e asegura jestaun rekursu públikus ida ne'ebé efisiente liu, promove justisa no ekuidade iha Forsas Armadas nia laran. Nune'e mós ho proposta husi Ministru Defeza Donaciano do Rosário Gomes, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprova Kódigu Onra ba Militár F-FDTL. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.